Te eccheyo ejo sigi, ballo sikki. Bekkun gom ago do? Ecche bekkun gom thele, ecche sigibonge ami kak o joler kolsi. De? Ei ekko photo di donne so. Ei kakko. Changma hodadi hi honne hobo, de? Hobo boloi ei joler kolsibo mane pani hummo. De? Joler kolsi ole pani hum, kak ole iye hobo, thik age? Ei kakko ar pani hummo. Ei iyan olode ekkan pojjono dokke ai, de, Changma hodadi. Pojjono dokke. Te ami ekki poribong. Ei hobobo ar pani hummo iyot hi gotton? De? Te ekki ami porile hobor pebong de ghotonagan. Pojjonan hobor pebong de. Accha, te tumi ikkunu bekkune mo loge loge ho. Ek. Ek. Ei ek o ek. Ek o ek. Dibos. Dibos. Do hrosso ikar di. Do hrosso ikar di. Bo. Bo. Dointe so. Dointe so. Dibos. Dibos. Accha, tumi do ei jut juttani do paro banan no siri o. Te banan no siri paro jehetu ami bekkani banan no guribong de. Ben bana kotin kotin ajini agatti. Je hodani agatti bananani sini bana ami banan guribonge de. Accha, deho. Ek dibos. Ek dibos. Ek kak. Ek kak. Pipasai. Pipasai. Kator. Kator. Hoiya. Hoiya. Itostoto. Itostoto. Ei itostoto ani ekka agatti age. Ne banan guri ami. Hrosso i. Hrosso i. To. To. Dointe so to. Dointe so to. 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 Bisorgo. Bisorgo. Itostoto. Itostoto. Bromon. Bromon. Ei bo rophola bro. Bo rophola bro. Mo. Mo. Mo doinne no. Mo doinne no. Bromon. Bromon. Koritechilo. Koritechilo. Ko. Ko. Bo inno hrosso ikar i. Bo inno hrosso ikar i. To ekar te. To ekar te. Cho hrosso ikar chi. Cho hrosso ikar chi. Lo. Lo. Koritechilo. Koritechilo. Iyot dari agede. Dari thele thama puribo bujo, potte potte. Hotat. Hotat. Ho. Ho. To ekar ta. To ekar ta. Hontotto. Hontotto. Hotat. Hotat. Ekti. Ekti. Joler. Joler. Kolsi. Kolsi. Dekhite. Dekhite. Paiya. Paiya. Jolpan. Jolpan. Koribar. Koribar. Jonno. Jonno. Uhar nikot. Uhar nikot. Gelo. Gelo. Ei iyot ekkan sinno agede. Iyen Bangladi honne semicolon honne ai de. Ei sinno ani monot ragi bujo. Ekke sinno thele ekka thama puribo potte potte de. Kintu. Kintu. Hrosso ikar ki. Hrosso ikar ki. Donte noi to. Donte noi to. Hrosso ukar. Hrosso ukar. Kintu. Kintu. Jol. Jol. Kolsir. Kolsir. Kanar. Kanar. Niche. Niche. Thakai. Thakai. Kaker. Kaker. Thot. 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 Thut ai. Akko hobobo thutto ai de. To chondro bindu okar. To chondro bindu okar. To. To. Thot. Thot. Totodur. Totodur. Probesh korite. Probesh korite. Parilo na. Parilo na. Kak. Kak. Kisute. Kisute. Jolpan. Jolpan. Korite. Korite. Parilo na. Parilo na. Pore. Pore. Kolsi. Kolsi. Bhangibar. Bhangibar. Chesta korilo. Chesta korilo. Accha, bhangibar ani ekka banan guri. Bo akar ba. Bo akar ba. Umoi go. Umoi go. Hrosso ikar. Hrosso ikar. Bo akar ba. Bo akar ba. Bo binno ro. Bo binno ro. Bhangibar. Bhangibar. Chesta. Chesta. Cho ekar che. Cho ekar che. Mo doinne soi to akar. Mo doinne soi to akar. Chesta. Chesta. Korilo. Korilo. Ei iyen comma. De? Ei bacche guri. Hengor guri ekkan comma de. Ei comma thele ekka thama puribo de. Se. Se. Chesta o. Chesta o. Bifol. Bifol. Hoilo. Hoilo. Obosese. Obosese. Kolsi. Kolsi. Ultaite. Ultaite. Chahilo. Chahilo. Iyot aro semicolon age. Ultaite ani ekka banan guri. Rosso u. Loito akar. Rosso i. Oikatte. Ultaite. Chahilo. Kintu. Taker. Sorire. Odik. Bol. Chilo na. Boliya. Se. Chestao. Britha. Gelo. Ei bore bola bri, to agatta britha gelo. Kak. Nikote. Kotokguli. Accha, kotokguli ene ekka banan guri. Ko, to, ko, goro sukar gu, loro sukar li, kotokguli, prostor, ore phola pro, donte soito, bobindoro, prostor, khondo, Ko, mudune noi do, khondo. Iye, prostor khondo mane olode pattoro dola de. Prostor ole pattor, khondo ole dola de. Pattoro dola, iyot so, iyot pattoro dola agon. Dekhilo. Dekhilo. Onupai. Onupai. Hoiya. Hoiya. Kak. Kak. Sese. Sese. Ek ekti. Ek ekti. Prostor khondo. Prostor khondo. Thot dhara. Thot dhara. Kolsir moddhe. Kolsir moddhe. Churiya. Churiya. Phelite. Phelite. Lagilo. Lagilo. Prostorguli. Prostorguli. Kolsir tolai. Kolsir tolai. Porate. Porate. Jol. Jol. Kolsir. Kolsir. Mukhe. Mukhe. Uthilo. Uthilo. Tokhon. Tokhon. Kak. Kak. Ei koma age, tama guri ekka de. Iccha moto. Iccha moto. Jolpan. Jolpan. Koriya. Koriya. Trishna. Trishna. Nibaron korilo. Nibaron korilo. Trishnan banan guri. Toriphola tri. Toriphola tri. Modone soino akar. Modone soino akar. Trishna. Trishna. Nibaron korilo. Nibaron korilo. Niyan ullo. Hi agede iyot? Dekho. Dekho. Sisugon. Sisugon. Ei, sisugon ole sigon gurogunore hoye de ai de. Toma dokke sigon guro ai de. Koushole. Koushole. Ei iyot ekkan sinno age, iyen dari noi si bujo. Iyen ole sinno, bismoy suchok sinno honne ai de Bangladi. Koushole. Koushole. Ki na hoy. Ki na hoy. Bole jaha. Bole jaha. Kora jai na. Kora jai na. Koushole. Koushole. Taha hoy. Taha hoy. Tobe. Tobe. Jotno o. Jotno o. Dhorjo. Dhorjo. Na thakile. Na thakile. Kono. Kono. Karjo. Karjo. Sadhon hoy na. Sadhon hoy na. Accha, ittun iye banan, ekka banan guri. Koushole banan de. Ko ukar kou. Ko ukar kou. Iyen o ukar do hobor podo. Ko ukar kou. Ko ukar kou. Talbe so. Talbe so. Loi kalle. Loi kalle. Koushole. Koushole. Accha, iyen ekka banan guri. Ontosto jo. Ontosto jo. Toino. Toino. Hi oi? Jotno. He, jotno. O. O. Do ikar doi. Do ikar doi. Ontosto joi jo phola. Ontosto joi jo phola. Rep. Rep. Hi olo? Dhoirjo. He, dhoirjo. Te iyen hi? Ko akar ka. Ko akar ka. Ontosto joi jo phola. Ontosto joi jo phola. Rep. Rep. Hi olo? Karjo. Karjo. He, karjo sadhon hoy na. Hoy na. Kaker. Kaker. Jotno. Jotno. O. O. Dhorjo. Dhorjo. Silo. Silo. Boliyai. Boliyai. Koushole. Koushole. Oti. Oti. Triptir. Triptir. Tripti bananan. Toriphola tri. Toriphola tri. Poito. Poito. Rossoikar. Rossoikar. Gobindoro. Gobindoro. Triptir. Triptir. Sohit. Sohit. Jolpan. Jolpan. Koriya. Koriya. Trishna. Trishna. Dur. Dur. Korilo. Korilo. Ei olode idu song de. Accha, ekkini olode sang. Te mui ekkini tomare Changmadi ekka bujei dong de. Dole dale suni thago tumi hojjonan de. Hi ajole ei hobo bolo hummu hi gotton iyot de. Te dole dale suni thago, suni te dai more aro bujeba de. Buccho di no bujo. Te kak o joler kolsi hobo ar pani hummu hi olode ekdin. Ekdin, dibucchi. Ikko hobo. Pani thaj gorette. Pani thaje indi undi, indi undi bana bongette. Pani togatte ai de. Emon pani taje ducche bongette indi jai, indi jai, undi jai, hundi gele pani pebo de. Te hi oye hotat gurine te ikku pani hum dekki. Te pani hummo degine hi oye? Te se hure jeye. Pani hummo hure jeye, bujo? Te jene jene te pani hebatte saide nei ta tuttu. Paniyan lang no payo. Paniyan ekko humo toler age udi tolanot ai de. Te ta tuttu sidu song lungi no paregoi. Te hi olo? Te bar bar se iye gurilo hebatte selo tuttu baelo nei. Paniyan lago no payo, hei no pelo de. Te hono motei pani hei no pelo, chesta guri gurai de. Ebar kakku hi gollo hobobu, iye hummore bangibar seye de. Hummore bangibar seye, hintu nei, bangi no parilo. Er pore bangi do no parilo, siyen no olo, hummo bangi no parilo. Er pore aro hi hocche, se poredi aro hummore ulebatte seye. Mane ulele do paniyan puribo noi. Te hi buddhi hobo. Paniyan purile hedo bo, ulebatte seye. Ulebatte sene sene nei, siyano no parilo, haron hummo olode homma, aa se hobobo homma o. Ta hiyegano settoman bol no elo hummo ulebar. Hummo ulebar para tar hiyegano, ta soriranot bol no elo. Sette se chestano no olo, hummo bangi no, ule no parlo de. Ebare hi hocche, hobobo saide se hummo hure side-odi hoyekko pattoro dola puri agon de. Te se pattoro dolagun hi gurilo ses porjonto te iye guri gurai ikku ikku tuttu loi hummo bidire pele di. De, pattoro dolagun ikku ikku ta tuttu loi hummo bidire pele di de. Te pele di dai hakkon pore paniyan ugure udi ecche. Pattoro dolagun tole pocchonnoi, te paniyan atte guri hummo muano idu ecche. De, te ebare hi hocche kakku icche moto pani helode. Ekkore iloi song pani helode, paniyan jekke ugure utte. Sa hikke buddhi hakko. O. Pattoro dolagun pele di dai, paniyan ugure tulilo. Ebare icche moto pani helo. O? Er pore hi agede indi? Hoyede, ei. Dekho sisugon, hoyede, ei tomare hoyede ai de. Sigon gunore hoyede. Dekho hoide so hotte. Kusole ki na hoi? Kusole hi noi hotte ai de. Bole jaha kora jai na, kousole taha hoi. Jini bole guri no pare, sini hujuli gurine guri pare. Jemon iye hujuli, hujuli to, iye, bujjoi? Ei, te hi hoye de? Jemon ei hobobu. Te bole noney poile bangibar seye. O, bole jure o, nei bangi no parilo. Aro bol heline aro iye te ulebar seye. Hummo. Nei ule no pare. Te ebare hi gocche? Kousol, hujuli gurine he, iye, jotno gurine, dojjo dorine, te ikku ikku pattor dola te pelelo hummo bidire muano. Iye, hummo bidire o. Te na paniyan udilo te helo o. Te ei sette hoyonne iye, jotno o dorjo na thakile kono karjo sadon hoi na. Jiyot jotton no thebo, dojjo no thebo. Hi? Siyot hono ham tor iye no obo. Tui guri no paribi haman dole dale de. Te jemon kakkur, ei kaker iye jotno o dorjo silo boliyai kousole oti triptir sohit jolpan koriya trishna dur korilo. E hoyede kakkur jotno, jotton ar dorjo elo hinette te, kousole hujuli gurinei te, hi, ses porjonto, ekkore iloi song te pani hei pelo. Pani helo. Bujila? Ei sikke iye ta puribo tomar oi. Hobobo dokke. Ta judi dojjo no todo situn duri jedogoi. Chesta no guridu, hei pelun ni pani? Hei pelun? Hei no pelun. Te jade dojjo duri ikku, ikku, ikku pattor. Ekkore jottone pani hummo tole pele dilo. O? Ei je. Jemon tar buddhiyo age, te dojjoyo age, jottono age. Thik age? Ei, esene tomaro ta puribo de, jotton ta puribo, dojjo ta puribo, hobobo dokke, buddhi ta puribo. Ei iyan olode hobo ar pani hum. Kak o joler kolsi hocchon. Thik age? Ghotonan bujila do? Monot thebo ni? Te tumi hobobottun hi sigila? Hobobo tomare hi sigelo? Jotton, o? Dojjo, o? Ei jini sigelo. Chesta gorana, o? Ekbar no parile, bare bare chesta gorle je oi do, o? Thik age, te ecche ibe sigilong ami, janilong, o, hobobo hojjonan ami janilong. Te tumi more suneba de. More sune sune, te manjore sune pariba ni? Hobobo iyen de, hene pani hi, he? Thik age. Te tumi aro dole dale poriba, legiba. Toma ado legaun dol guri, bojoman obo legile de. Te legilungai more degebagi, se se legiba, dole dale. Te more degebai, thik age? Te ecche idu song, bekkune gom thakko.